तं तेजसा भवतु ते जय मंगलानि तं तेजसा भवतु ते जय मंगलानि साधु तेन นี่คือជាខ្សែអត់សំឡេងមេរៀនព្រះធម៌ដែលសំដែងអំពីកម្មកថាក្នុងខ្សែទី34ចំហៀងទី1រីកេរិយាណមសក្ការថ្វាយបង្គំនៃខ្ញុំព្រះករណាទោទៀតតាំងពីកម្មកថានឹងចូលមកនៅក្នុងបាកថានចតកៈលំដាប់ទី2គឺមហាកុសលកម្មណាណាហើយយើងបានសរសេរជាបន្តបន្តមកហ្នឹងគឺមកដល់បតានុមោទនីណាចំណុចជាគូគ្នាបតិទាននិងបតានុមោតនីបតិទាននឹងគឺចែកបុណ្យទៅហើយដល់ទៅបតានុមោទនីគឺទទួលបុណ្យណាទទួលបុណ្យអំពីអ្នកដ៏តេឬក៏ត្រេកអរបុណ្យអ្នកដ៏តេហើយមុនចេញលេងមិញហ្នឹងចេញលេងមុនសម្រាកមិញហ្នឹងណាមុនសម្រាប់មិញហ្នឹងស្មាទុកឲ្យគិតថាចំពោះបត្តានុមោទនីគឺការអនុមោទនីបុណ្យរបស់អ្នកដទៃបើសិនជាគេមិនឲ្យផងតើយើងអនុមោទនីបានទេបានទេបានហ្នឹងហើយយើងដឹងថាបានឬមិនបានយើងដឹងខ្លួនយើងមែនទេណាយើងឃើញគេធ្វើបុណ្យគេគ្រាន់តែមិនបានជូនយើងក៏ប៉ុន្តែយើងមើលមើលតែចិត្តយើងអរជាមួយគេទេណាស់ណាហ្នឹងអជាមួយគេគឺបានបនហើយហ្នឹងហើយជាចំណែកនៃអនុមោអនុមោទនីណាហើយបើបានគេជូនណាអើអ្នកបងអើយអ្នកមីងអើយសូមត្រេកអរនឹងបនខ្ញុំណាសាធុអាហ្នឹងគឺអនុមោទនីតាមផ្លូវវាវាចាណាប៉ុន្តែស្ដាប់ប៉ុន្តែហ្នឹងណាមិនចេះតែបានគ្រប់រឿងទេចំពោះកំណើតប្រែតបើគេមិនឧទ្ទិសអនុមោទនាក៏មិនសម្រាប់ជាបុណ្យនឹងដែរណាបុណ្យដែលជាមហាកុសលកើតប៉ុន្តែផលដែលត្រូវឲ្យរួចខ្លួនពីអបាយភូមិនឹងឲ្យមកជាសុគតិភូមិវិញមិនបានទេណាគ្រាន់តែត្រេកអរនឹងបានបុណ្យសម្រាប់ទៅជាតិមុខទៀតឯងបានដូចយើងដែរប៉ុន្តែឲ្យថាកំពុងតែមានទុកនឹងអនុមោទនាបុណ្យដែលគេអត់បានឧទ្ទិសហ្នឹងគឺមិនបានទេណាមិនបានរួចខ្លួនទេប៉ុន្តែក្នុងនាមយើងជាមនុស្សឬក៏ជាទេវតាហ្នឹងមិនចាំបាច់គេឲ្យទេអនុមោទនាសម្រាប់បានជាមហាកុសលដូចគ្នាណាអញ្ចឹងកុំធ្វើដូចប្រែតណាណាប្រែតដល់តែគេឧទ្ទិសឲ្យទៅអនុមោទនាទៅបានរួចខ្លួនបុណ្យហ្នឹងបុណ្យនៃអនុមោទនានឹងជួយឲ្យរួចអំពីទុក្ខទោសនោះណាប៉ុន្តែបើយើងថាណាមិនឲ្យផងខ្ជិលអនុមោទនាមានប្រែតអញ្ចឹងណាប្រែតដល់តែគេជូនគេឧទ្ទិសឲ្យទៅអនុមោទនាទៅបានសម្រេចទៅជាសម្បត្តិផ្សេងៗអញ្ចឹងណាតែបើបានគេជូនទៅក៏យើងបានស្ដាប់ថាអើបុណ្យអីខ្លះណាតែបើយើងបានដឹងហើយបុណ្យគេធ្វើអីខ្លះហើយមិនបាច់គេរៀបរាប់ទៀតក៏បានមែនទេណាត្រេកអរទៅអនុមោទនាបុណ្យគេទៅដោយសម្លាញ់របស់លោកយាយវិសាខាអញ្ចឹងអត់មានទ្រព្យសម្បត្តិអីទេ
có bọn tay trời o nâng bọn nó bỏ lý dây xa khá mật ngay nức xa bái chất đàn khơi tự vọt lý dây xa khá nâng phơi vọt phục bìa riêng chi riêng bật sát so mật hàng pram rồi nè liếng nó slap đó slap tới tư và đại sản thịt nông than ta vật tấn hay vì miên nó ngập biên riêng đôi vọt phục bìa riêng nâng chẳng đôi bật sát vọt phục bìa riêng nâng chẳng cứu về chi đẹp lá về xa bái chất nâng mơ vọt nâng nên nên thôi xa át ná, thua ai bè xa má xa m phút áo ná kê miền bôn, kê miền lôi. Nhóm bồ mết có thôi chăng đá, vâng là lâu ở ọt mến, nhóm o tàm. Nâng, kì thôi nó trâu ha, dạ ní thì biết sao tam plâu chất, đó là bởi bênh chất vì mình khăn ơ chất tới với chọp, chọp màu, chết slap khơi vọt nâng là màu. Mình khơi đòi ca chọp chùm bẹt cái khơi đói, xì cái đấy chết là, để xoan tịp nông tham tê vật á. Vật phục bìa riêng phật sát vật phục bìa riêng nâng riêng riêng dàng ná phật sát ở bọc niên nơi tham ta vật tấn riêng chân phần là sát chiêng phần là phòng đôi khả nế phòng đôi khả nế riêng đôi khả nế tại mùi chỉ tức mùi đôi đây mà nó khó khả nế mà nế nâng cũng rừng rụt về chứ ấy chứ bậc hình cái thơ là o chân dương ạch rùm trì o dương tư mở bị chù với lôi mà sinh thức rồi mọi anh chạy lấy bây giờ được vừa vọt cháo rồi lột thằng nào nắng vì chẳng bàn bòn thế à thế nên à thế đi cà mà thôi vợ ông biết nằm nhận nhôm thôi nó thật mà thôi được lôi này anh ta cà nằm nhận nhôm thôi chẳng á đang bàn về o rương lôi nhận nhôm ta đã nằm nè mà nuốt đòi trả lên chỉ đẹp là tế mà nuốt khác này vậy thôi miền lùi mà sinh thức từ phơi vòng cho tôi đã cháo ai vừa sinh chỉ vô một chi trở lại cho tức đã xấu với mình chỉnh đánh nên chỉ đẹp là đấy hãy ban vô lùi nâng một phơi sập lại mềm đấy vừa ọt vừa ban té bạp nè vừa tha hãy ban lùi nâng một chi trở lại còn đấy hãy tha ấp ấp từng bàn phòng bàn tập bạp mềm này nè hãy thang cái đây ở đây không ấy bà sân chi mình ban chôn mình ban ấy còn để trị o ạn mô tình ý nên cứ là o hai chân bàn thay nhiệt nhôm dân bờ điên tịch tiên được cái tên điên nó chẳng mơ thà ông bơ na đây vừa khóc với mình bên bôn với mình bên dịch đây là o nó chẳng dân tết tệ điên vẫn là bông tri phong tệ tệ điên nó đại ạ của sao là chất ưu tê bờ tệ điên đại ạ của sao là chất mình cọp ấy tệ điều tiệt nè tại bây giờ tại biết là bây giờ tháp bản á đập bây cầm oai nè đập tay phơi tám biết cầm non là o mà giang tiền nốt à nâng cứ chỉ cả tại đi là o nè thấy bờ sân chỉ khơi cái thơ là o sạch tế và bờ tư chỉ bon sạch tế không biết riêng ấy để dân tới tại đi tế riêng để tới cứ ăn nó mối thế này thấy nhỉ nè đã khơi cái thơ là o à chỗ chỗ sầm mày này hơi anh say ọt bẹ sẽ bài chướng tức là lùi trường ọt tha chẳng nghe luôn ai thôi mình cá tới đi ok nâng à ấy dưng mơ mơ về miền tục bạc bò nè nè ở đó vừa có nói là lộ mình bẹ so nâng về miền tục bạc bò nè nè về khôi về giỏi nè nè ấy thơ tam tập bẹ ơi thơ nó nè nè ấy dân cùng kết nó dân cá dân tha ôi mà nuôi mà nẹt để dân sót con tay bởi dân tha bạc bao đo sực hà bắt cứ dân tha bạc bao đo phải đấy cụ phải nẹt hàng trắng ấy dân từ đây ôi dân từ mơ nghe nẹt thôi tam phải đấy nó nguyên bạc bao đo võ nè bạc bao côn võ ưu tiệt họ côn kia nẹt thông môi cho côn bờ địa chi là bây thành là nâng côn bờ địa chi dương hiên tôi chưa lục chìm môi đấy, mò bị ấy, ruột khai bề rì chì, cho bậc khơi dương khơi côn bề rì chì ấy dương toạt lên đại ta, ta bị chậm mệt, với một bên ba quan ta nhẹ dương toạt năng tới một ba quan ok đó, phải giá tốt, nó, nâng ai, nâng chân á, sự khai bớt sẽ được bọn phải nhặt máu hay dương từ toạt chìm môi bậc quan nhẹ thưa, mệt đấy cứ toạt môi bề nên là bữa tha to nè từ to ba mùi vợ ông thôi đọ thì khà bọt trên đây mền này kịch tịch mới vì chồng thà thì lớn lắm nè
dương kích mình đó dương tha chùm phu một cô để dương sọp tịnh tụi đừng màn dương ngày môn chân dương ca dương ca đoàn ở trong niên tịnh tụi nâng dương và đăng và đo cho lăng cho lăng phân dương ọt kịch nà sẽ đây tha khí ấy chân tư dương kích tâm mơ ta không cửa xa mùi bờ mai ở hàm ta cũng ói tọt nì bây dương tọt nế cổ rụp mai ở đấy ọt thì hình nhỉ ấy thì dương chlua khí chlua mùi nế chlua mùi bị khỏi mùi xa mà đấy dương có côn vỏ ống mà ống tiết có côn vỏ ống đấy mình đấy nè hay bây giờ tôi vay mà ông tiết phơ bát mà ông tiết có dân phơ bát côn vào ông đấy việc bát qua đó vào ông này nó nè đôi tê và đa mũi đầu mình rong sầm lạp bị khọ mà ông để cạp đào ông chờ nó và tên nhân kịch thả bị khọ nó cứ chỉ côn để miễn bày đà mình chẳng có rương là bỏ côn trâu thì có đăng bày đà bàn trời nè ọt sầm lạp tế vô tôi tú lấy rác sầm á sàm phụt nè kịch mở sức khá bát ấy tiết ở tiêu hoa thả mình bỏ mình ơi sẽ đáp được cầu mơ đâu là ban để chia sẻ trâu đau của sáu lá thù ấy đó là dân tự tại điều nói về phơi về bài sừng ấy tha ơi mình ôm nắng nếp bên tha ơi phải á bu bỏ nẹt ha mình nắng ấy nẹt khác bu buôn đau và xá sắp tới vĩnh ấy không ọt bài ở buôn đau và xá chẳng bao phải hiến tha chẳng tha lên nhé bên tha ơi nà kì tha ơi bỏ ông á hay hay hiện tha đo bỏ ông bên đăng tha chạy bỏ ông tha bỏ ông nẹ bỏ nè dừng sẽ đáp tức tha chạy bỏ bỏ bên là bỏ sai mà vĩnh tha bỏ ông bỏ quạt quạt tha bỏ ông nâng bỏ quạt nâng nhầm cả nát mà phép khả nơi chồng bị chạy xa lần vĩnh là phía xin đầy dừng khá dừng thì dây ọt bàn đăng đừng hay dù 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 phía bỏ ông tha công à tăng về nó có khó à thu về nó có khó nè từ vừa bật phơi cành đà dương mình vô thật ta phơi cành đà và ông sầm đại nó sẽ sạc hạ mất tầng ó chỉ phơi khó được cái phơi cành đà tầng ó nó thua bên đây và ông sầm đại tầng ó nó sẽ tập phơi cành đà tầng ó nó là mua và bật pan tầng ó nó nè à phơi khó và ông sầm đại người ta hát ta kệ là mẹ than rồi vô à phơi lủng ba phê phơi tục đại cái giá nó à nó tớp lủng ba phê tôi chờ phơi từ đi ăn tháng ngày từ quay hàm sao mấy nó là nắng cứ chứ lùm bạc về ấy cho sạch hà bạc nè về to lùm bạc về nó ọt phẳng nè nè hay là thấy dân tháng trăm tờ ọt về bài trường ấy chỉ đào nó thả nó bạc về đây bây giờ miền đồng thà phẳng nó bây giờ miền thà đây bây giờ miền thà đây hay mấy cái dân tham bạc về bất khi cái phơ ban dương ọp o xa tua tư ban bốn dương phơ ban dương tha anh mô tình địa bốn cọt nâng tư cọt phơ ban khi ông phơ ban nên mình mau bị nấy trong một bà phê cho mau bị cái lại khi ông tra lên thàn che tư nô bay lô vì mình bà phong thì bàn bốn tiệt thân thàn chân tư dương chăm bài cho chủ hù sầm mây lơ thì chẳng thế nữa nâng đôi mà tập bỏ của bạn bạn xin tự co sau pin nhẹ nâng phải để chết phước bôn trai nữa trai nữa hay phước ác sát thì sẽ tiến ở trọp phẩm man được chuyện đọc buồn cao cả hai phần nạn trên nó ngày nâng nè thấy phải để chết miên đường man bậc ca ấy thế miên đường ba bậc ca thà sâu mạn là mô tình ấy thế bên là mạn mũi nó vô đắng rồi chun hạ mạn phải để chết phước bôn trai nè anh này ở miên trọp ấy thôi đôi phải để chết nâng thế bên đây mình đã thay bởi chia thua hay mình chạy bọn ơi anh thế anh đừng ăn mô tình yêu bọn bởi chia trị o bổng ra nông bọn của sao nâng thế nhỉ bọn nó bị cao tăng vì chất kết lõ anh chẳng tới ngay đó là mẹt môi tiết một cà là mẹt đó ngọt á trọp thua một lần cho trọp xong bát thay ra sang nó cô nó bất chìa o ha vô tụi thua cháu tụi tê ơi sao mà nạ tầng ao nâng nè chưa liệu mổ xì chẳng lên chân là bọn đừng kết kết ban giấy đấy con cả kết đó nè tha về một chương dẫn tha rồi xong đã thằng nào nè nhận giống đừng hiền tha bằng nắng ngày nè thấy đó là về bọn tự tu chẳng han tự tu bỏ được hà hay ấp bọn sầm đai thua tình tích mùi bọn chụp đó bọn trung duyên tự lập tự đi chi on bật tay thì thuộc bồn nốt vơ o cha kiên bị khổ
mà man rồi được pram rồi chân đắng nè hay ôi vô tầm rây mau tầm rây can khóc mùi mùi băng hay miền tệp khát tỷ dạ thịt đa nâng quý bọ lật cục ong tiết kế chan nâng thầm áo đòm lần lần chan lên chỗ nói tầm ơ nó nè nâng hay anh nó kể hát thọ ong kia để nhận nhau mà lấy đại thôi chẳng là bịa tha ong kia vì khọ sòng pê chan á bạn miền tân để chương cao quý bọ lật chương cao được dịch liền xa khái tôi bật kênh tới chết rồi nếu chết bọn bọn muốn là đi mà bảo tiết tư là đi sủa là đi xây cho dân á nè nè thưa mẹ là chẳng ấy bè ồ một bộ chán mà hoa nha nè nhìn ông xa bớt muốn lột tôi chán đi quý bạch bật kênh lộ dân á nè quân chẳng muốn mà bảo tiết tư ấy á nè cả thế mà ta nè nè bật bạn bà dê nát bà dê thật vừa mà chơi chẳng ta và kênh kia thì khó sáng nó chẳng đừng coi chết nè ấy đang từ bà ông từ vĩnh bà đi chia ông bà tế tôi xua bà ông á xua là bà ông ta tiền bọc nhầm bà ông đi mên khóc to ấy rứ ông nâng mên khăn bà ông thế khai luôn ai thua ấy khóc bàn cho bà ông xung đánh thua tịch chẳng á ấy bàn bà ông thế tiền bọc bà đi chia ông mên khoạc hạt ấy tế là ông á chào thầy ạ xã tịch sử tiên rồi ạ mình là thờ ban ấy mình là bà đề chia để phục vụ mà ông mình là nhẹ mình là bà đề chia mà ông để thờ ban hay khăn ông phục vụ đấy cứ bà đề chia nâng ấy chỉ nhẹ thờ tiền nâng bàn những ồn thì chứ ná vừa ạ khó ấy chẳng cho hai đấy ban chỉ bảo ông xâm đánh thua tích và ông tham mộng bí miên bò địch sát vĩ bạc nè ông xâm đánh chẳng tham mộng bí ạ mạt bò bà đề chia nâng bí nhẹ mà nhẹ chỉ đẹp là mà nhẹ tiết ạp chỉ đẹp là thế ấy bà cả lại mà đây mình chỉ đặt là hay kết khó chẳng phụ tiền nâng chẳng phụ vì khó xong chẳng phụ thật hà khuất nâng bất chiếc bạch các bạn chỉ phụng bởi phía mình khám nâng hôm nay thua rồi đây tới phụng đó chỉ đặt là đó bọn ông sẽ xa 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 tiền nâng khăn bếch tăng trùng anh phụng xa phóng bọn ông sẽ xa tiếp nâng và đào hay chẳng tới vì đây chỉ bài tôi xua cả lại mà nè anh kết chẳng mê nè mình chỉ đặt là nâng tiền dân mê nè kết thà thua tao gửi ọt rộp ọt chẳng mê nè cả là phải bị xét khi ông chẳng bên cả là chú ý kết bọn ấy phải bị ọt trò thế dân viên đi vô trò này anh phơi nè ừ tớ nó miền sao miền ấy khó nó mình xâm lát đó còn mấy khấn á thì ngày nâng tớ chụp nâng cô dân tiết chứ nhá chụp ở phơi mát phơi mồm ấy đó nó trên đây được ấy bán bài từ xua chân hà mạt mà đi chân hà mạt đó chìm rán nè bàn chỉ đặt là nâng tiền là bao nhiêu hay kịch là tiền bao nhiêu nâng là o chẳng mềm lứ thà cả là thay vì xét chăm vợ nâng kịch chẳng mềm chẳng là o nè nữ giới với chưa từ châu chẳng đấy nè nó nâng ấy chẳng nè anh còn trôi tiền giới dương nâng ao nè anh sau đi cùng về thế này nè vừa nãy chỉ đặt là nằng tiền hay phơi chứ phơi tiền chứ mà sập bay sợi xăm ấy ấy vừa cô lại từng óc đọt tận nhiên mà là cái mùi chè này nè đọt hay sợi chè tục đây nằm tục mà này mình đang chẳng mất nó ấy ấy ôi từng óc còn là mùi nâng về đây chia nè đối về đây chia nè được có ba thông như sáu cần chẳng nè vừa cô lại cái sau đây cũng phơi ngay đọt mùi nằng chè nè anh ấy trong bình chuyện với ca anh mô tình yến ấy chôn hạ mát miền ban bị chia ra số mạng anh mô tình yến miền trạm bài thai chẳng nè còn tại chỉ đẹp lá tre gió ai cập hiệp vẫn á nắng cứ bòn hàng vậy chẳng chân cùng rừng rùa phê cầm an đó là kìm chuồn vàng chữ là o tử cho được bạc bà bình kỳ đại liệu dân ạ nằm mô tình yêu đấy đó kỳ thà ạ nằm mô tình yêu bạp nhầm bọn ơi bạn khẩn tạm kỳ miên chăm bạch chăng ấy ta khẩn ba bởi nó là ngày phí thiệp chăng chăng thì lư chun bon chun của sao bạc ca phần khí bình nam ạ nằm ôi ạ nằm mô tình yêu bạp đấy mày nế miên nế bạch nhé ngày muốn nhầm bàn chê kê đọc mặt bọn ơi xô mạng mô tình đi miền chẳng đấy
ngày muốn tập tè với pa vi tha ở nhóm chúng to với nhát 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 sôm ạ nam mô tần ni chẳng thế nè ở tế to từ tế tập nè cho phần toát đã lấy cầm bảy nè lấy cầm bảy tham mẹ tê sanh á mẹ dạ bẩn tham mẹ tê sanh á mẹ dạ bẩn thố môi trường múa tua sẽ xó nua sẽ tham mẹ tê sanh á tham mẹ tê sanh á mẹ dạ bẩn nè đó clear bon sầm rách đói ca sầm đầy thổ bon sầm rách đói ca sầm đầy thổ nè bon sầm rách đói ca sầm đầy thổ nè chẳng ca sầm đầy thổ nên rập tâm từng riêng thổ bị yol thổ prap thổ prap sel prap asoi an thổ cứ chặt vô trong năng thì nhận nhôm bằng riêng côn sao vậy an là so vật lấy ở chạy an thua hoàng cung bệ nam côn nam asaka hay chui prap chui pro nó cứ sầm rạch đời cá sầm đại thua năng hay chẳng á biệt được hạt bôn sầm rạch đời cá sầm đại thua năng mệt đỏ lang kề được mà chẳng từ một tháng tham tế sanh mà dạ bôn nhận nhôm prap kia riêng bôn tư prap kê bà đa chẳng từ prap dịch đây là o thua là o cũng o thua ba nay nam côn cầm mọi phương phơ ạ cọ ạ phương phơ là o anh ấy anh ấy sắp tới chưa thăm ạ tê sản á mà dễ bọn hời thế nên bọn năng này nè mình đâu không chỉ vật dân rõ thay năng riêng tức đăng chẳng hết thấy dân cài chân này dân phơ rồi bọn dân năng ạ bọn tới chưa bọn cổ xà nè rạp lâu là o kì miên sĩ cái đây tục chui đọt sài ơi ở ban sáu bài phía dưới đây tụng nâng cầm oai kề khăn cầm oai kề cầu ở nước quân và phật và thô và son này chân tư ở đồng ngọc chết nó lẽ bên dưới đây tụng sao cái nó dân phàm tới à, nó cứ tham mà tê sanh mà dạ bòn hề nè ai sầm bồ tê bòn nắng sầm bồ ấy năng sơ bộ tại dân chú ý pháp tư năng khám mình chạy khoai phần cung dân bằng riêng ở khoai phần cung nế hả năng mình đọt tê sá ná thế hả năng pháp ẩm phi ẩm phơ thơ nó coi chưa thơm ở tê sá ná nè vừa thơm tê sá ná với pháp tư rương phơ tam cái vì cha chật năng ấy ngay dân bởi riêng ở chạy khoai phần cung ở chạy cổ rốt cha tung ơi chạy cua xăm chia sẵn đạp nọp nế ở chạy hả nà may ơi xây xây năng ở biếp hả nà may cô cua xăm đừng cha tung nẹt miên sao cho qua đã ram thưa được giang mấy ca này nằm tầng ở nắng cử chí bòn hài nè chẳng á dỗ lấy nhá nè hay thưa đấy nè thưa tao chạy nè thưa nè hay nè nè thưa nè đắng bà nè nè thưa nè đắng bám bòn nè nè ấy cho mình tọt tiếp thăm mẹ xạ văn nạ mẹ dạ bọn lịch rầm buồn thăm mẹ xạ văn nạ mẹ dạ bọn thô mô chừng mô xó chừng xó vô nổ nè thăm mẹ xạ văn nạ mẹ dạ bọn nè thăm mẹ xạ văn nạ mẹ dạ bọn bọn xâm rách đòi cá sẽ đáp thù nâng sẽ đạp thua có bọn hay bọn nó bị sạc tiết đó bọn xâm rạch để cá sẽ đạp thua nhưng tiền phí này thầm mà tê sản em bọn nâng thầm mà xa vào nạc tiền phí nâng bởi chạc chỉ tiền với chỉ tiền ấy chỉ tiền ấy cứ thầm mà tiền nâng thầm mà tiền nâng cứ tiền sẽ đạp tiếng xâm đầy chẳng á nè tinh sẽ thơ thua ấy ấy tầng ọt nâng cứ chỉ thom mà tiền hay chẳng sắp mà tiền nắng thom mà tiền nắng chỉ nế thế nè bởi priếp chỉ mối nắng tiền là mình dạng hàng đám cứ pi ních và xào chiền tiền hàng đám cứ tiện tuông nâng tróc sắm bạc con ta tì phẩm bay tì phẩm bốn nè bởi priếp thiếp thì quân sầm bát cứ lọ chiêng tì mùi
nè nâng phong tha hay mình bằng áp đáng chẳng phơ bọn nôm sau bàn bọn ấy thả bàn bằng tay bờ priếp cầm rắc cứ thăm mà xa bàn nạ rư cơ thăm mà tê xa nà nâng miến bọn tràn chiến bước chỉ hết ở bàn bà nhà phong bước chỉ hết bọn to ở dụng bà xa xa nà tiệt nè nơi khăn ông miền cơ là tì bình ý để lục đọ xì cơ đây mà bị bà trai bị đọ màu nâng miền mùi chùm nách để xùm đánh thà nông ca để tê và đa tầng ọc bồ chía nó tê bóng chết bà đại nạp tiền nó nè bồ chía đòi ca mất tia rồi vẹ cương cổ ô cương à mít xạ bồ chía xây xây nhận bóng tha ca bồ chía tầng ọc nịch ca thoai cùng cung ca cổ rốt ca thoai à mít xạ bồ chía tầng ọc nịch thoai tư bắt tha bà bà tư chìa bóng cổ xa có bằng tế mình ai nhưng sát na rồi bắt đặt hạ cột nít ở tăng nơi sôm bay tại cao mùi rút được đọc cổ ông sầm đại chẳng nhận mờ rút được đọc cổ rút mà cháo đó. Mà rẻ ghẹ ca mà lên nó cả tăng nơi mình bàn đấy đòi cương xong phải rẻ thằng ngọt nâng nè có phần tài ca cổ rút thổ ca bạc để bạc thố sắc xa đòi cổ rút tớp mua tha chỉ ca bồ chia đòi bật bí hỡi ai nhăn nữ ở giúp của Phật Sa Sơn nâng ở tăng nữ bàn nhưng mà Phật Sa Sơn để tăng nữ ba mình miền sang kia dần đi to to niệm màu thế ai tăng nữ bàn thế à thế đời xa Phật song sang kia dần đi ruộng ruộng thua vì đây nâng to to niệm máu là cứ tăng nữ đời thua vì đây nâng ai để bỏ thua vì đấy cứ óc làm mọt đôi ca vì đây tới Phật Sa Sơn rồi hô du du tới nơi sang xong chỉ cô tập phù ấy nó nhận nhầm mình bên off water thế mình bên off xi măng bên off thô thế cứ off thô chẳng á ta off thô tới có off trung tre của quốc sát nà đà off thô off vì này nâng ấy bồ đàm giống riêng thiệp nâng riêng muối riêng ấy riêng score vì này chỉ riêng thông preso chiếc xe rúng áp bị thông chỉ sáu bảy đạt chẳng chúng nói chẳng bay nó tam bất sầm khăn đôi khi để nhăn đầy nhăn sầm lên score ở lư loan lư là có phần tài nè ta mùi na để cái ai score môn kì từ liền ba cái khơi để sáy nếu ba khơi để sáy có cái mình ai score nữ thà nâng chỉ score ở bàn thế khơi để sáy có mình ai score thà nâng chỉ score bàn thì tại bậc cái khơi tề riêng mạnh miên mạnh mạnh miên xài cái score score thế score đối với nó ngày bờ ớt bờ sôn ớt đã bị thòm thế miên nhẹ buông cổ rút tam vì nay cho bạn lo kỳ ai thà score là Phật Sa Sơn nè mền đấy nè con đã khơi lúc score sọ liệt băng và đấy mình đôi cổ rút cứ ai mở score thế về Phật Sa Sơn nè đang tầm đó nhẹ căn của Phật Sa Sơn nè có phần tại bờ mình miên rộp biết vì nay năng thế miền tây ca sắc xa phật sâu đã bị tham ấy tham ở đà hoặc rung chật tham ở đá đói mình miền bị nầy thế từ mơ bị chừng ngày score nên là ở thế đau từ này dây phải vô này thua này thua này phổ phật đành chơi chứ có score đại đôi khi nên để dân khinh sai nó nghi xưa đặc sai ấy nắng nắng sai ấy nắng mà kia bị vô đặc sai score sai rung score nắng rồi nhớ score này tai ơi mơ thì cao tâm ta mà đo thật sai nó sai ấy đôi khi nãy từ mơ mình score thế chẳng bạn vì nấy nó chỉ riêng thống xong bay mình miền tì tiết nó có ai score thả nó cứ chia được biết này phút sạch nè đây nè còn tay mình bên ban đây thả ơn chẳng ra từ ba từ vì nấy bán á từ sau đã bị thấm dương ba chứ đội score chẳng thuê từ bắt thả score nó riêng với cứ bị sai chiêng cây men có còn tay bờ sân chiêng mình miền sai rung đằng sau bay đa tê vô từ bay từ lung tung trang từ linh tinh mình bàn này ngọt tê lư từ lục tột tột nè nè vậy nè mình miên chậm nay nam mui thả mình sầm khăn thế cầm chân bàn tham ăn đôi trăm chư bát nè chư năm cầu phẩm bay thì kia ơi nhầm cả nát mà phết tôi phơi ăn rồi đẹp tôi phơi ăn rồi đẹp bật lòng thăm mày bên này kệ đạn thả sầm nua nó đạn thả ta thì khó xa mà nấy cổ rốt ra tệ bát tệ tám vị này mân cổ rốt tam bật sâu nâng ngạc bị thóm ta rút con đai rửa tệ nè đạn chẳng nữa hãy cứ ớt ôi chìm lại tìm bình tâu thế ôi cả nạ cầm ca riêng trong bà lo nâng
kết cụ chơi được luôn ai cài tới nó kia rồi chúng lại tới nằm nắm đằng bệnh nè thấy ê được được chị hỏi từ đây mình đăng cả nắng sắp thì khơi người chị long đã chúng lại lời cái na khiến cả nước má được khôi khôi định này nát nè lúc ở đăng vấn đề pha mình prát đi mà con này dễ triệt thiệp nó không thân nạn nâng mà triệt thiệp thả thông mà đá bỏ ra mà nạn nâng sự liệu khó khấy bẹ ào dứt bẹ mê lệ cà muối từ ai đa cặp hùm bà nè chẳng á con tay xua thả ta ào dứt nâng khó khấy hay nâng mê lệ cà na sầm khăn chiếm để đa tư na sầm khăn chiếm khó khấy sầm khăn chiếm kể mà còn là điều thiệp ở sát á thì luôn vô dòng mấy vô đây nè vô dòng mấy vô tới bà xua thả má bà ca xin đô thả bà xua thả bà con liệt tại cao khlay ta con ai đa cặp phùm bàn đại địa tể chùm lại chơi thá bàn con tại bà xua thả thông ở đá con liệt khó phóng bẹ ao dư phóng bẹ nê lạc ca tiệt ta bờ ta bờ xịa tại kho khay ta cướp con đại đệ tử ăn cướp về chẳng á quê mình cướp thế con ta đào bán cứ bạc con ta ở cướp mình cướp thế rồi thấy mà tiêu hao phí lương chỉ mỗi năm sầm lo tiền tam bất quạt nó so so sang lệ phật tế bằng nhẫn cả sanh bệ thô đòi là ó rồi mình bàn nữ bằng nhà xôm anu mô tân đi rong chạm sanh bệ thô chỉ bằng to bút đề hàng xã rạ nàng kia cha hà mị tâm tê jasa bhavatu te jayama.